kà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq shvngbe svng pà mvrà dèni tashìlv́m nònggùn vzíkélv́m Gvray mòngkà nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 7 ciq kèní 13 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà tiqciq vzv̀ng rø̀shìlv́m waí 12 pè dvzv́r bǿà we Yesuí nø 12 pè svng ang yv́ng goqaq nà dá ngí vní gǿ vní gǿ dvzá ròe. Mvmv́ng cáng kaq lúngdv́nglv́m vmíng vkv́ng gø a ngí angmaq svng zíòe. Tvrà dvpvt dvrv̀ng wa mø̀í nìnø mvzv́ng gø, tòngzàn gø, juqnv́m taq gv̀msùng gø, dvgá gapà gø mvlv́nglv́m a ngí angmaq svng dvká mòe. Hí shvnvm nø gwèshì dv̀ng íe. Inìgø bèlaq vní dùng mvgwashìlv́m dvká mòe. Vrá angmaq svng kayv́ng ètuqv́mnøng nìgø namaq kachø̀m svng ègongv́mnøng nìnø wemvrìng kèní mèbúngnøng dv́ngte nø wechø̀m taq v́l dv̀ng èwànøng. Kayv́ng namaq svng mènàtowvtnøng nø namaq kàrì svng gø mètáānøng we vl nìnø weyv́ng kèní èbúng daqnøng kvt angmaq svng vchaqlv́m shvkse wáshìlv́m dvpvt namaq hí lv̀mpvng vyin we dvtø̀r nàchaqshì ránøng a lòe. Wekvt wepèla búngá mì nø nøt língshì rà we mvshǿl dvsha ngòe. Angmaqí cáng gø mvme lùng bǿà nø za we mvme gǿ svng cv̄n lun yø tìí matnò nø dvba nòe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèniò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Gvray kaq vlǿmshìlv́m nvng angmaqí dvrá mòngkàò vchak lùng svng vpǿ shvri ngò nø lv̀mboqrì kaq svng dvzv́r bǿà. Lv̀mboqrì nø Yesuí dvtú lùng svng tø̀nzv́n lúnlv́m vkàngpèò vmíng vkv́ng lùng svng cv́n dvgøm lúnlv́m nvng záyv̀ng dvban we cáng Satan dvchøprì kaq svng dvshéràlv́m vkvt dø írì vbá nø angmaq taqkèní dvsha ngò we vjú lúnlv́m lùng svng dvta nòe. Dvzv́rrì svng ang mvdò ang mvdò wáshì dvzá rò we taq tasv̀ng tàle tubø̀m dvbvngkélv́m gø gvzà vchak gv́rà dø tiqdvchá nøngmaq lvpat taq gø ang mvdò lvpat vdùng taq gø gáyjún mi júnggái mi wapà dø tiq gǿ nvng tiq gǿ tasv̀ng tàle tubø̀m dvbvngke taqsórí Gvray shvrúng lùng svng zv̀n dvtut lá lúnlv́m rvt jejú ìshøtrì svng røtnímshì laq lú ni shvngbe svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n nø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zàcè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we. Chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv́ngà gø, Satan pè yùngkà svng mv̀mnøt ni vtō yv́ngà. Welv́ng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzøng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yv́ngì. Pvlacè shìá mì we svng rì dvpvt, shóngnøt mvpè angcè lòngzà pè dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa, gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl, muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m, chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwà. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlvng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlvm wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlvm shòlaq rérì nvng cing we dvtit tvle kà taq nø vsvng tiq gǿ taqkèní shvzvtshì rà we nøt mvcø̀n rì wa we kà go dòng taqkèní dvtit tvle we shv̀ngkà svng tāshìlvm wàí. Vsvng tiq gǿ vrv̀m taq yùlyùlcè wá lún we nø nøtcun dvzaqshàì we tvrà tiq lòng ni íe. Nøtcun shø̀ngran wa we tvrà nø nøngmaq taqkèní dvdvmsháì we rvtø̀ kèní cíngsha lú nì we zitnøt rv́lnøt rì í nø welòng dvpvt nøt vyuq we nvng dvdvmsháì we vdòng dòngnøt mvcø̀n rì ni íe. Vsvng tiqmaq taq vne taqkèní yv́ng lúnshì we nvng tá lú nì we tvrà rì taq dòngnøt mvcø̀n rì taqkèní vzø̀m vzvp we tvrà rì taqkèní bung long we ang mvtú rì í nø we tvrà rì taq shìwvt rì nvng shvla we angshí angwvt rì wa nø màbóng we tvrà rì svng vtoshì lú nì we íe. Vdèò dòngnøt rì taqkèní shóngshàì we tvrà rì nvng wàì we mvtú mv̀nggá rì shvngbe nø shø̀ngran nøt rì vdòng kèní pv́ngshì long we wa ni íe. Wervt nø vdèò nøt mvcø̀n yøpnv́ng shø̀ngran rì shvngbe svng shvla we mv̀nggá svng dvdvmshì nø chapdap kèní gø wá dvzaqshìlv́m gvzà ni vchak we íe. Vdèò nøt mvcø̀n shø̀ngran nøt rì shvngbe nø vdèò lvpat tvrà dvpvt kùngà zaq vtvng we tiq tvrà gø íe. Wedang svng nøngmaq taqkèní mvcíngsháì we kvt vjú vl dø wá mvlú nì we tvrà rì gø gvzà vl we íe. We nøngmaqò nøt mvcø̀n rì svng vwa dø dvpǿ màda vhú hwaq mvwáshàì nø shvdøng shvngv́ngshìlv́m gø laq ni vchak we tvrà íe. Wedø mø̀í lòng kvt lvpat tvrà rì shvngbe nø vnǿn shá lú ngò we gø íe. Vdèò lvpat tvnù mv̀nggá tvrà tiq lòng taq nøt løpshì nø vdèò dvdvm nøt mv̀nggá mvdv̀m mø zǿm shvngv́ngshàì kvt vdèò cúnshì we lvpat tvrà rì nø vjú vl we tvrà rì bø̀n long we gø íe. Nøngmaq taqkèní cv́n dvgøm mì we tvrà rì mvdv̀m dvdvmshàì we nøt mvcø̀n rì mvjò dø bø̀nvm we kvt bv̀nlì rì taq gø zá vtøp dvzv́rsháò we mvtaq vdèò dvgùng rì svng gø vnǿn dvzv́rsháò we svng shvdǿm we gø íe. íe. Nøt cun dvdvm nøt gv́lshì lòng nø zìbè zí mvrà we tiq tvrà gø í we rvt vdè lvpat tvrà svng vháng vlúnlv́m tvrà rì svng shø̀ngran nøt dvdvm nøt mvnggárì gv́lshàì nø shvlá vtvng ku vdè lvpat tvrà svng vrv̄ngshìlv́m vchaq we gø íe. Døngman we shø̀ngran nøt dvdvm nøt rìò ang dvjà lòng taq nø vdè dvpvt wa mvtaq vsvng shvngbe dvpvt gø móng dvpvt gø vjú zí lún tubùma lún we tvrà gø í longe. Wervt nø shóngshø̀ng we shulaqre nv̀mchv̀ng rì vdèò lvpat tvrà taq kadø í we dvdvm nøt rì svng vshøpshàì we nø vdè tiq gǿ taqkèní wani rvcv̄ngshì rà we í nø vdè dvpvt mvtaq vdèò móng vdèò dvcìrì dvpvt vjú zí lúnlv́m wa we shø̀ngran dvdvm nøt rì svng shvzvtshàì nø vshøpshì rà we dang nònggùn zì we dvtit tvlē mòngkà yayv́ng na rwe mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvcv́ngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Gá lòngò rvnaq we mvtú dv̀ng vbì tut Yesu mv́r shø̀ngshv̀ng vmvtshìá mì we dv́ng Màti 17 tut 1 ciq kèní 2 ciq svng dvdvm vjv́nglv́m wàí. Yaci taq nø nøngmaq Myanmar móngdàn mòngzø̀l lúnlv́m dvpvt nvng mòngzø̀l lúnlv́m dvpvt dvzaqshì we nvcǿ nvcèrì shvngbe shiqshv̀n lúnlv́m dvpvt nvng dvløt rà yv́ng kèní lutshì lúnlv́m dvpvt Gvray angmè Maria wur taqkèní tiqdvtv́ng Vkàngpè Yesu kaq svng røtnímshìlv́m wàí. Vkàngpè Yesuò júrøt kà. Muqlàng taqlap èvl pè nøngmaq Gvray, nà bø̀ng svng shànshér dø vpø̄ laqshaí, nà móngdàn laq tuq daq, muqlàng taqlap nà nøt èí dø rvgaq tø̀m taq gø laq vl daq, ni vrv̄m nøngmaq taq raì we v́mlv́m aqlv́m dèni nøngmaq kaq svng èzi daqsha. Vsvngí nøngmaq kaq svng nàlé vtni we mvràrì nøngmaqí chutnàì padø nøngmaq mvràrì svng gø èchutnà daqsha. Dvløt rà yv́ng svng nøngmaq mèshølshà ni mvgvm màshvla we dvng vrv̀m kèní shèlut daqsha. Amen. Ave Maria júrøt kà. Ave Maria, jejú nvng dvn èzø̀nge, nà nvng Gvray pè v̄le, svmarérì í dv́ngte taq nàí ìshøt ìgv̀n èlú nòe. Nà puqwá vdòng taq vl cv̀mré pè Yesuí gø ìshøt ìgv̀n lú nòe. Shànshér we Maria, Gvray angmè, akvt gø shìlv́m rvtø̀ taq gø nøngmaq vléshàì rì dvpvt vjú vrà røtní màshà. Amen. Shvgùn zàywà kà. Vpè, angcè pè, shànshér pvlàcè Gvray kaq shvgùn shvring we laq vl dvr. Nv̀mlat nv̀mpvng kèní vl dø tiqdvchá, akvt kèní gø dvciq lvpat shvgùn shvring we laq vl dvr. Amen. O Vkàngpè Yesuá, nøngmaq mvràrì svng èchutnàshà, mvrà døngjø̀m kèní nøngmaq kaq svng èchv́ng daqshà, pvlàcèrì kaq svng muqlàng móngdàn kaq dègóngàshà, téwa nø nàò dvsházā jejú ràrì svng goa nø èshvla bǿshà. Amen. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tāshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Yesu wurgvng mvtvmshì kvm yàngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø àng svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq Gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng nà kvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq dv̀ngchø.